Nitwa Nduwimana Remy, sanzwe nkorera ngaha nyene mu Busanza, ni kuri association Agasheri Kanje Fashion Light. Nishimikije ko kwijambo nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yamariko arasemerera urwaruka kugira rwitunganirize imirimo, camona ko zijya mpuzu je noshobora kuzikorera, nkazikorera ngaha nyene iwacu mu Burundi, kugira ngo nanje bibaye ngombwa baze barazindangura canke nje ndazikorera, ndazidandaze nanje vyoroshe. Impuzu iyo ari yo yose turayikora bivanye n'igitambara tuba turose, kuva ku makoti, ndibaza bamaze kubona amakoti ari ngaha, ayo yose amakoti nayo twikorera ngaha. Umugambi woba uri kuramara amezi 3 ntanguye gukora, kandi ndabona nyene ko biriko biraprogressa ari neza, abakiriya bariko baraza, kandi ibintu turiko turakora bariko barabikunda. Hama PAEEJ rero yaramfashije, irampa amafaranga nubwo yo yabaye make, ariko ubu uye ndabona ko ibintu biriko biragenda neza cyane. Ubu munsi akarusho ni kenshi, kubera ico gihe nta mukozi n'umwe nari mfise nakoresha, ariko ubu ndafise abakozi bagera kuri batanu, kandi bose barakora neza kandi bariko barahembwa neza. Inyungu ndonka ku kwezi, ubu ndiko ndabona yuko nshobora kuronka karibu hagati y'umuriyoni n'ibihumbi 800 ku kwezi nshobora kwinjiza.